Amin di batana sumurung sensaluhu naroha iman na mangaramu di hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas madihita saluhuna barita nuli nagabihatan di bata iman na tarsura di pesalmen bidu 100 ayat 1 ayat 5 songonom hatani di bata titing madokon mamuji Jahoba eddi hamlation olo po kau majakuba alisa dok tanoon olo hamu majakuba marhiti-hiti las miroha rubi mahamu tujuluna marhiti-hiti ulu-pulu boto hamu maun jakuba do debatata ibana juma diok kita jala ibana napunahita bahin bangsona dot biru-biru pinarabahanna bungoti hamuma akka bahalna marhiti-hiti hamlateon akka alamanna marhiti-hiti puji-pujian moliate rohamuna tu ibana puji hamuma guarna ay pardinggan masa do Jakuba rodi senling na do asin rohana jala marsuduk-suduk do hasit tonganna ido sahana songon topik ni minggu ta topik itu pukon ima manotong do asin roha di debatan. Tuhan setia dalam pemeliharaannya. Dia wakka donga saha persyaun adong masada barita namar donga poda. Ima sada karyawan ni sada perusahaan. Ye perusahaan ima perusahaan mebel manang perusahaan kayu. Jadi adong masada karyawan di sini naung pola 40 tahun ibana karejo di perusahaan mebeli. Dungi nama tua ibana jala imana pe makilala naung songoni dojana. Dipanggil di mana ma tunapuna perusahaan ini ima pensiun manang songon resign. Ala dihilalai mana nunga masai lu cabit. Dungi dioloi napuna perusahaan ima alai didok napuna perusahaan ima tu karyawan naon adorang sepensiu kong adu sada perminta kutuho inna rupane hamai amang ninna ala nung 40 tahun ko karyawaku bah pasidung maju bangun maju sada bagas ninna rupane omom mabaisongo dia bagasi ninna dungi diolo ibana ma dilau ni mana ma dibangun ni mana ma bagasi jala hobartu programna do sakatna songoninang bangunan ni jala didok napuna perusahaan itu ya tergantung bapak lah bagaimana bentuknya bagaimana bahannya dan bagaimana desainnya ninna marupane ala bapak. Jadi tinggal perusahaan bagus maju sari jauh di nama ropan. Dungi dibangun amat tai ma alai ditiki nama bangunnya amat tai dangguk berohana jalong setengah hati ibana alamak kilana ngaluce ibana salilingun nakarejui jalamak kilala imana rupani ditonga-tongan akaulon nei dihalujon nei dungi asal-asal dibangun imana ma jauh alamat pikir imana tong nama nong pensiun tong nama biasa-biasa dungi dibangun imana ma saya mak bagasi dung saya di pasar iba nama tu bos nih tu napuna perusahaan ni hidup iba nama tu nami nunga saya be hubangun bagas nani dok ni tuan ni nuaing pensiun nama au in nama rupa ni jadi dungi dilio makuci tu napuna bagasi alani Roma napuna perusahaan ni hidup ma tu karyawan non muliati mak tutuma mau 40 tahun ko gabi karyawaku na selama 40 tahun laswaku mangidahon ala nas nirwaki marnidaho ala ni jabu na dibangun mi hupaula mamuse ima songon silewlewku ucapan terima kasihku dot balganiraku mangaluto inna marwan ilema kuci ala ni songon nasonggo marohani amatai ala dipakilalahon ibana songon namanol soli ibana bahasa ma dang apala bagakwai
bahasa masongoni bahanna, bahasa masongoni bentukna, bahasa ma sudima bahasa ala setengah hati imana mangulaum ala dasir rohana be ujunga saya panal sodium ma marningot balgani holong ni rohani bos nemer ni ibana gabi tubuh ma nakagani pangarajuma manal soli ma ibana ala dang sian pos ni roha ibana lahu mabangun bagasi ala ni makadong sahapur siang ahdo donon ni barite nang tutur pukon di baritai ido berengot tanang di bagasat turpukon di parpesalmen songon natina dana ima martitikon mamuji Jahuba ala ditakas ditadda parpesalmen do Jahuba namanotong do asini rohana dakya setengah dakya tanggung dakya ponggol holong ni rohani debata alai manotong do holong ni rohani debata tuakka natinopane terlumobi mah tu halak naung sihut tu ni bana ido naing lido para pesalmenon alani dia makadong sahapor siaon adong piga poin na naing pasahaton ni turpukon songon nani alaman ni para pesalmen tu hita na perjulu imam ayat sada satu ayat dueng di ayat sada satu ayat dui naing dohonon na ima Jahuba do pamusatan ni ima parto diota Jahuba do imana kengani marhiti-hiti ibana do napuna jala ibana do pusat partodion ni colmai. Tuhan itu adalah pusat iman kita. Tuhan itu adalah imana kengani ibana do di bagasan mulu ni naporsiai songon hasahatan ni partodiota manang ibana do sipujota. Ido benedok ulupum Jahuba ali sadok tanaom namarlapat dui asa di ulupun asa di boto portivion i manakkaningani oleh Jahuba do nagari pamusatan ni ngulutan alani dia makadong saha porsiaon na takas do atusata pamujion nguluta partodiota ima holat tu dibatado pasatota dada tu jolma dada tu pikiran dada tu suara alai ima nakkaningani bangulupun Jahuba marhiti hapor siar dan pikirata alai di pamujetai do songon sarupa di kewarni mingguta na marjubilate di lepatan ni jubilate diajak kita bangulupun ada yang tak ulupun di siaparton detai ala pamusatan ninguluta kalongangan na binay ni di batang nang ditubuh sita ido na naing pasahaton na kita ido benda bu kita marjubilate ansa di halat na marjubilate rubu takas na kaya ni ima mangulupu na di ida di batado na pasahaton dohut na paturehor portibion na pedua hun ima ayat tulu di ayat tulu di si takas durut berengota ima di batado na marhuaso di batado na puna di bata parmahan alani kota pasere prohatta ido benok boto hamu maun Jahuba do di batata ibana jumadio kita jala ibana na puna hita bahin bangsona do biru pie narmahan lapatan ado di sidang berengota di buar jala di bayad tu hita imana kaingani asa tabotum boto hamu ma ninarupane nunga tunggudang dia me di bed di bata di hitam lem gudang akan ida pabenan di bata di bagasan mulutta atau mulutta ida di bagasan mulutto pabenan di bata aro nanay duhunon na ima na di batado manario kita di batado marmahak kita sada keistimewaan di hita keistimewaan ini dan gabi dohono tak kesombongan alai keistimewaan ni naporsia ima di parmahan kita di bagasan nguluton molo di parmahan kita di bagasan nguluton berengot tama balgani holong ni rohani di bata na mangalihon haporsiaw do jaminan ni ngulu ni akan haporsiaeng
Marhitiru dia makadonga saha porsiang diajak matu kita asa holat tu ibana do tapaserip jala tapasaha ngulutta lapatana songon kunci ni ngulutta danga dong bui sedirita alai di bata namar waso di bata do bonana do ujungna alfa dan omega awal dan akhir. Ada lapatan ni, lapatan na di bagasan ngolu ton songo pangarajumen di parpesal menido. Di rajumi ibana do di bagasan ngolu naon tu suarum do na bui diula ibana iyang gosoholan di bata. Molo di bata namar napuna hita dan pola be susah ngolutta. Molo di bata ta oloi nakadu pola babir hita. Jala molo di bata do nama paramah kita dakya polekon malia kita. Alania ala dibudu hita ima songo padok ni parpesal meni dibudu hita tu japalan nalomak tu adaran ala hita biru-biruna dan kepala sona hita male-male dan kepala sona hita raparon alai ikut ta idama di bagasan mulutta asa marulupulu pita na di batado namar waso dohut namar mahanita. Alani dia makadonga saha porsiao asa tung talamati ma hata namar mahani dohot hita songon napunani di bata unang adok kita binama biar pasahaton songon ititiko di sonakai ngani idde hamulateon molo didok idde hamulateon namar lapata dui gebisada puji-pujian dohot sada ucapan syukur dui pasahatot tatu di bata bukan persoalan gudang tetapi adalah dari hati dari iman ima hamlatetai ala di parmahan ala tetap dehida songon biru-biru nabi narabahani di bata nabatulu homma di ayat 41 ayat 5 di ayat 41 ayat 5 napabutohot tu hita perdinggan masa do jahuba rodi saliling nililing na tidak marah di ayat 4:5 ai perdinggan bahasa do jahuba rodi saliling do hasil rohana jala marsudu do hasil tonganna. Jadi di Papua do di bagasan ngulut tahun di patakas do tu hita ima naung taida jala perdinggan bahasa do jahuba molo didok di si perdinggan bahasa do jahuba asonang adong be kita naganggu alai nunga sudi di pasah di bata jala nunga tau kuhon marsudu-sudu holong nirwane sama muka panopang satu dikion alai dah kaya marujung holong nirohana alai terus do hidup bena manotong do asi nirohani di bata dia kana porsieng molo taja HP ima songon natar surat di 5 Musa bitu onom ayat onom 1 ayat bitui taringot tu mengajar hatan di bata napardikan bahasa di mana secara terus menerus ikut terus do hata honota hidup bena hidup di si ikon ajar honomu jala gugu honomu madok akahatai lapatan apa buah hundingkan bahasa di bata marsudut-sudut hidup nak gini lapatan na mulai hidup hata marsudut-sudut regenerasi terus menerus ima holong mirohani di bata tu akan apur sieng alani hidup si Musa me di Musa bidonomi paingot to kita nama dok asa totok kita ima mengejar hon dia me manaringoti hata ni di bata manaringoti perjalanan di nguluta tunasida unang adong na lupa di balga ni horong do di pasu-pasu nang cinaloni keluargata nang na cinaloni aka oputa nang terlumubi sa tutikion ay nang adong alasata marumutumut nang adong alasata mandok dapar kolong di bata di kita alai yang takas nung nataday dinggan basa ni Jehovah naing matutong di igil terpukon tasa gihuni asawi do halak na marjubilate ido halak na marulupuluk tu di bata halak na marulupuluk boy nakkaningani pasu-pasu ibana boy masagihon ido di olupun imana ido benne iba judul ni nakkaningani iddi hamulateon patuduho kamulateon mirohata ima marhite parangi do pabedate alanunga tadai
jala nunga takas tabere marsudut balgani pasu-pasu idi bata nata jalo atong gawi pasu-pasu mahita tuaka nahubadiang jubilate mahita. Amin. Moliate mariho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadi asal kami jubilate di bagasan warmi. Amin.